Mienh muoz aac, dauh dauh yiem longx nyei fai? Mangc gaax yie mbuo mi'aqv bung ih hnoi lungh ndiev janx nyei 7 hlaax saeng-10, 2026. Bungx jienv jiex bungx faaux loh. Mba'hnoi 2 hlaax daaih liuz, nqaeqv 5 hlaax nyieqc buatc jauv-bouc njang nzengc, buatc sorng nzengc mi'aqv. Sorng naaic mbuo mienh waac aeqv, jangx mingh gau heuc snow wuov om buatc nzengc mi'aqv. Mv baac norm jiex zorng deix naaiv zuqc gorx, zuqc aqv, jienv mbuo mienh waac mangc oc. Cengx aac, taux daqv, taux daqv. Naaiv haaix ndau yiem haaix? Portland, Oregon orqc. O, naaiv liuz deic-bung nyiemz haic niaa, nzueic gorx. Daaih yiem norm biauv mv bei dangh mbuo faaux mangc gaax. Gan jienv mbuo faaux oc. Haaix nziaauc doic nyei maa nyei birthday lo zoux naaiv norm biauv. Bieqc gu'nyuoz mangc gaax orqc. Yeah. Sit with them, okay? In the very front. In front, it sounds like a VIP. Yeah, I got you guys one. Okay, thank you. Get some drinks, okay? Yeah. Ninh mbuo se gengh longc hnyouv tengx yie. 70 hnyangx naaiv ninh mbuo yaac longc hnyouv tengx yie. Yie yaac ziangh duqv taux 70 hnyangx naaiv, yie yaac haiz a'hneiv haic yie ganh. Ziex hnoi ziex norm hlaax, haiz hnangv zuqc za'heix zoux mv mingh, mv baac haiz a'hneiv nyei yie ganh ziangh duqv ndongc naaiv lauh, yie haiz gox haic aqv. Yiem naaiv mingh nor, yaac mv hiuv, hnangv hnoi hnangv haaix yaac mv hiuv, mv baac yie a'hneiv yie ganh ziangh duqv ndongc naaiv lauh. Yie ganh a'hneiv, yie ganh hnyouv mun, maaih deix yie ganh a'hneiv, yie ganh njien-youh. Mv baac yie laengz zingh nyei buo dauh sieqv aengx caux buo dauh nyaam, aengx caux yietc dauh nyaam, i dauh laangh. Ninh mbuo yietc zungv dongh hnyouv, dongh hiem, dongh eix, tengx yie zoux 70 hnyangx ziangh cuotv seix hnoi. Video norm deix. ອັນນີ້ ທຸກວັນເປັນຜູ້ໝິ່ນເມືອໄດ້ ເປັນເດືອນແລ້ວ Aa lo, taux ziangh hoc nzuonx biauv oc, mienh muoz muoz-doic aac. Yie mbuo mingh Portland, Oregon nziaauc duqv i hnoi i muonz aqv. Laengz zingh bun taux muoz-doic, mienh muoz muoz-doic, ziex fungx ziex lorqc daaih caux nziaauc. Laengz zingh bun taux nyei muoz-doic lorz dorngx bun dingh hitv kuonx bueix, biaux gorx dorngx dauh, yaac maaih la'hangx nyanc caux jienv. Laengz zingh camv jiex. Laengz zingh bun taux ziex fungx fungx hnyouv daaih gapv jienv caux naaic nziaauc. Laengz zingh nduov nyei fungx hnyouv mbuo zoux nduov birthday wuov,